Вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ал ӑстисем пӗрле пухӑнса пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тата 4 региона кӗртеҫҫӗ. Шӑнкӑрав хыҫҫӑн шӑнкӑрав йышӑнать. Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме Чӑваш Енре координаци центрӗ ӗҫлет. Ҫуран ҫӳремелли вырӑнсене ҫутӑпа тивӗҫтересси, транспорт маршручӗсене улӑштарасси. Шупашкар сити-менеджерӗ тӳрӗ лини ирттерчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫитес 3 ҫулхи бюджет документне пӑхса тухрӗҫ. Паян пӗрремӗш вулав иртрӗ. Ӑна пурте пӗр саслӑн ырласа йышӑнчӗҫ. Бюджет проектне хатӗрленӗ чухне консервативлӑ курӑма тӗпе хунӑ, анчах вӑл та палӑртнӑ проектсене ӗҫе кӗртме кӑна мар, ҫав вӑхӑтрах бюджет шучӗпе тӳрре кӑлармалли ҫӗнӗ ҫул-йӗрсене пурнӑҫлама та май парать. Хушма укҫа кӗни те пысӑк пулӑшу пама пултарасса шаннине пӗлтерчӗ Чӑваш Ен финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Тӗслӗхрен, республика экономикипе социаллӑ тытӑмне аталантаракан уйрӑм программа, коммуналлӑ хуҫалӑхпа пурӑнмалли ҫурт-йӗре ҫӗнетессипе ӗҫлекен фонд, концесси килӗшӗвӗсем. Вӗсем республика хыснине темиҫешер миллиард тенкӗ укҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн экономикине аталантарма, социаллӑ пурнӑҫне лайӑхлатма май парӗҫ. Пӗтӗмлетсе каласан, эпӗ килӗшрӗм бюджетпа, мӗншӗн тесен пирӗн никӗсӗ лайӑх. Социаллӑ объектсене, социаллӑ хӳтӗлев ыйтусене тата ытти ыйтусене татса памалли пӗлӳ системине, спорт, физическая культура, спорт тата культура нумай-нумай объектсем кӗрсе юлнӑ. Анчах та ман шутпа тепӗр уйрӑмлӑх пур пирӗн бюджетсенче. Кашни ҫул эпир экономика мӗншӗн аталанса пырать? Экономикӑна условисем туса памалла, майсем туса памалла. Кашни ҫул эпир тӗрлӗ самантсене шыраса тупса тӗрлӗ-тӗрлӗ нормативлӑ йӗркесем, саккунсем йышӑнса бизнеса пулӑшма тӑрӑшатпӑр, экономикӑна аталантарма тӑрӑшатпӑр. Ҫавна шута илсе пирӗн те финанс системи ман шутпа питӗ лайӑх аталанса пырать. Ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшупа тивӗҫтересси ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Тӳрлетӳсем республикӑн амӑшӗн капиталӗпе усӑ курассине пырса тивеҫҫӗ. Унпа усӑ курмалли право ҫуралсан ача ҫуратмалли ҫуртра хӑварнӑ тата амӑшӗ усрава пама килӗшнӗ ачасене шута илмӗҫ. Ҫавӑн пекех саккун проектӗнче ҫемье капиталӗн укҫин пӗр пайне ача вӗрентӳ енӗпе уйрӑм предприниматель патӗнче вӗреннӗшӗн тӳлеме ярассине ирӗк пама пӑхнӑ. Усламҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелле. Сӑмах май, маларах амӑшӗн капиталӗпе ҫемьесем автомашина туянма пултарассине ҫирӗплетнӗччӗ. Чӑваш Республикин парламентарийӗсем пурӗ 11 ыйту саккун проекчӗ пӑхса тухрӗҫ. Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме Чӑваш Енре координаци центрӗ йӗркеленӗ. Унта Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ҫывӑх ҫыннисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрта пулчӗ. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. У вас, получается, оба ребенка дошкольного возраста, правильно? Координаци центрӗн телефонӗ шӑнкӑрав хыҫҫӑн шӑнкӑрав йышӑнать. Пӗрисем кредит каникулӗсене мӗнле илмеллипе кӑсӑкланаҫҫӗ, теприсем ҫӑмӑллӑхсем пирки ыйтса пӗлеҫҫӗ. Чылай ыйтӑва вырӑнтах татса параҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне министерствӑпа ведомствӑсен пӑхса тухма тивет. Паянхи куна татса паман ыйту ҫук. Кашни кунах эпир ҫак координационный центрта ӗҫленӗ пирки ӗнтӗ хамӑр республикӑран мобилизаципе кайнӑ ҫынсен мӗн реестрне туса пыратпӑр. Вӑл кашни кун улшма та пултарать, районсем вӑл енчен ӗҫлеҫҫӗ. Тата ватӑ ҫынсем нумай шӑнкӑравлаҫҫӗ. Мӗнле пулӑшма пулать ҫак мобилизаципе кайнӑ ҫынсене тесе. Паян пирӗн даже пӗр ватӑ асанне тесен тӗрӗс пулать ӗнтӗ вӑл пирӗн сывлӑхне май вӑл пирӗн вӗсен социальный работник та пулӑшу парса тӑрать. Мӗн тет, мобилизаципе кайнӑ ҫынсене мӗнле пулӑшу парас, пӗр ҫав тет пӗр 20 000 укҫа ярса парас тесе калать. Ҫавӑн пирки паян вӑл асланнепе калаҫса пӗтӗмпех мӗн турӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн фонд пӗрле пур тесе ҫавӑнта мӗнле. Укҫине куҫарма пулать, пӗтӗмпех каласан ӑнлантартӑмӑр, малалла ӗҫлетпӗр. Паянхи куна социаллӑ паспортсене кашни ҫемьешӗн хатӗрленӗ. Кунта кулленех шӑнкӑравсене йышӑнаҫҫӗ координаци центрӗнче, вырӑнта вара психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвне кирлӗ е тӗрлӗ социаллӑ тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем татса пама кашни ҫемьепе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ специалистсем. Пулӑшу вӑл укҫа-тенкӗ ҫеҫ мар, хӑш чухне ырӑ ӗҫпе те пулӑшни ҫынна вӑй-хал парнелет. Пирӗн кӗмӗл волонтерсем ҫакна уйрӑмах аван пӗлеҫҫӗ. Ачана шкултан кӗтсе илмелле е уҫӑлса ҫӳремелле аслӑ ӑрури волонтерсем хаваспах ҫак ӗҫе пурнӑҫлама хатӗр. Вӗсенчен пӗри Ирина Александрова. Вӑл 3 ҫул ытла ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче, кӗмӗл волонтер. Кунта вӑл чун туртнипе килнӗ. Халӗ мобилизацие лекнисен ҫемйисене пулӑшассипе ӗҫлет. Ачисене эпир садикрен илме пулӑшатпӑр, урама тухма, так как вӗсен икшер ача йывӑртарах ҫемьене лекет. Вот вара вӗсемпе пӗрле ҫавӑн пек пулӑшу паратпӑр. Манӑн икӗ ҫемье. Икӗ ҫемье те пӗр микрорайонра. Вот вӗсене вара ҫавӑн пек пӗр ҫемье выходнойра вырсарни кунсенче кирлӗ пулать, а теприсем хӑҫан звонок параҫҫӗ, ҫав вӑхӑтра пырса пулӑшу кӳретпӗр. Ачасемпе лайӑх, ӑшӑ кӑмӑллӑ тупрӑмӑр, пӗр чӗлхе тенӗ пек, аван, пӗр-пӗрне килӗштерсе ҫавӑн пек ӑнланса пулӑшу паратпӑр. Тулли мар мобилизацие лекнӗ арҫынсене, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене кинемейсем те пулӑшасшӑн. Ӑшӑ парне хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Ку тӑваттӑмӗш мӑшӑр ҫыхап ӗнтӗ. Чун-чӗререн ҫак нускине ҫыхатпӑр. Чун ӑшши пирӗн ҫак салтаксем валли пултӑр. Вӗсен яланах урисем ӑшӑра пулччӑр. Чӑваш тӗррие тӗрлеме пӗлсен кӑна. Ҫак кашни нуски ӑшне пӗчӗк открыткӑсем вырнаҫтарнӑ. Унта ӑшӑ сӑмахсем ҫырнӑ. Сӑмахран, кунта «Хаклӑ салтак, эпир сана ҫӗнтерӳпе кӗтетпӗр, хӑвна упра» тесе палӑртнӑ. Салтаксене йывӑр тапхӑрта пулӑшасси пирӗн тивӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе хутшӑнакансен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Ырӑ ӗҫе кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов. Лапсар ҫулне юсасси, ҫуртсенчи лифтсене улӑштарасси, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи пӑтӑрмахсене татса парасси. Паян Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин тӳрӗ лини ирттерчӗ. Шупашкар хулинчи Сад микрорайон ҫӗнӗ пулсан та унта пурӑнакансене канӑҫ паман ыйту сахал мар. Хальхинче те тӳрӗ лини вӗсен шӑнкӑравӗнченех пуҫланчӗ. Дементьев урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурт председателӗ усӑ курнӑ шыва канализацие юхтарассипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пуррине палӑртрӗ. Подвалтан каяш шӑрши сарӑлни вӗсене чылай вӑхӑт тарӑхтарать ӗнтӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса парасси ҫуртри шыв тытӑмне пӑхса тӑракан уйрӑм организацирен килет. Ҫапах та Денис Спирин прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле вырӑна ҫитсе ыйтӑва хӑйӗн тимлӗхне илессине палӑртрӗ. Ҫуртсенчи кивӗ лифтсем халӑх чӗрине ыраттаракан тепӗр сӑлтав. Энтузиастсен урамӗнчи пӗр ҫуртра 30 ҫул каялла лартнӑ хатӗрпе чылай чухне ҫӳле хӑпарма та, аяла анма та май пулманнине пӗлтерчӗҫ. Ыйтӑва хуравланӑ май Денис Вадимович Шупашкарта та, республикӑра та лифт хатӗрӗсене улӑштарас енӗпе ятарлӑ программа ӗҫленине палӑртрӗ. Энтузиастсен урамӗнчи ҫуртра пурӑнакансен ыйтӑвне вара 2024 ҫулта татса пама май пуррине каларӗ. Ҫуран ҫӳремелли вырӑнсене ҫутӑпа тивӗҫтересси, халӑх транспорчӗн маршручӗсене улӑштарасси, Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне республика лапамӗнчен урӑх вырӑна куҫарасси. Пӗр сехет ҫурӑра тӳрӗ линие Шупашкарта пурӑнакан 20 ҫын шӑнкӑравласа тухрӗ. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах пулӑшма май килчӗ пулсан, хӑш-пӗр кӑткӑсрах ыйтусене вара тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ татса пама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин. Урапана хӗлле хатӗрле, ҫунана ҫулла теҫҫӗ халӑхра. Хӗл ларчӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ачасем конькипе ярӑнма, хоккейла выляма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫакна тума Чӑваш Ен тӗп хулинче 16 хоккей курупки хатӗрленӗ. Вӗсене вырӑна ҫитсе Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем пахаларӗҫ. Здесь конкретно написано, что все 16 площадок соответствуют, приведены в порядок. Но это получается, что здесь недостоверная информация. Да. Кто кому это какие сегодня получается, это какие недостоверные информации. Ну, разберемся, где Вот здесь доклад, что здесь написано ясно и понятно, что все 16 площадок приведены в соответствие. Ку хыпара Шупашкар хулин администрацийӗн сайтӗнче кӑларнӑ. Ӑна ӗненсен хулара пурӑнакансен коньки тӑхӑнса ярӑнмалла кӑна. Анчах та хулари чылай хоккей курупкинче ҫитменлӗхсем пур. Сӑмахран, Гастелло урамӗнчи ҫурт картишӗнчи лапамра шӑтӑксем тупнӑ. Курӑксене пуҫтарман кунта, хӳмесене тытса тӑракан тимӗрсем авӑннӑ, вырӑн-вырӑнӑн вӗсен никӗсӗ те пӗтнӗ. Ҫийӗнчен тем те ҫырса, ӳкерсе пӗтернӗ. Кӑлтӑксем чӑнах та чылай. Ҫакна шута илсе хоккей курупкисем хӗллене хатӗр мар, пӗтӗмлетрӗҫ Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем. Иккӗмӗш площадкӑна килсе пӑхатпӑр. Иккӗмӗш площадкинче те куратпӑр, паянхи кун питӗ юрӑхсӑр ҫак площадкӑсем. Кунта борчӗсем ҫӗмӗрӗлсе пӗтнӗ, сеткисем татӑлса пӗтнӗ паянхи кун. Мусор ҫӳп-ҫапсене никам та пуҫтармасть. Паянхи кун ҫак площадкӑсене никам та пӑхса тӑмасть тесен вӑл тӗрӗс тесе калама пулать. Хут ҫинче вара вӗсене «Хӗвел тухӑҫ» физкультурӑпа спорт комплексӗ пӑхса тӑрать. Ертӳҫӗ палӑртнӑ тӑрӑх, 8 курупкара юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫитес эрнере вӗсене вӗҫлеҫҫӗ. Сайта ултав хыпара кам лартнине те тӗпчемеллине палӑртрӗҫ. Эпир ку ыйтупа пӗрремӗш хут мар хула пуҫлӑхӗсене каланӑччӗ, ҫырусем те ҫырсанӑччӗ. Вӗсем ӗнтӗ пире ответлерӗҫ, что йӗркене кӗртнӗ тесе. Ну, вырӑна тухса пӑхрӑмӑр та паянхи кун ҫав ыйтусене паян татса паман. Нумай это йӗркесӗрлӗхсене вырӑна кӗртмен паянхи кун. Суяс тесе каласан та тӗрӗс пулмалла. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем ыйтӑва тимлӗхре тытма шантарчӗҫ. Улшӑнусем пулмасан прокуратурӑна явӑҫтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑҫал студентран пуҫласа наставник таран проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 9 ача садӗнче уҫӑ занятисем, ӑсталӑх лаҫҫисем иртрӗҫ. Унта 70 ытла студент хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти 208-мӗш ача садӗнче те пулас воспитательсем чылай пулчӗҫ. Ачасемпе мӗнлерех пӗр чӗлхе тупмалла-ха? Вӑрттӑнлӑхӗсене кунта ӗҫлекенсем уҫса пачӗҫ. Хӑй те ача пулсан та кӳршӗсен шӑпӑрланӗсене пӑхнӑ, кӳрентересрен хӳтӗленӗ. Ун чухнех Алина Лялькина ачасемпе ӗҫлес килнине туйса илнӗ. Ӗмӗтне пурнӑҫлама вӑл Никольский ячӗллӗ Шупашкарти професси колледжне вӗренме кӗнӗ. Халӗ пике 4-мӗш курсра ӑс пухать. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӑҫта ӗҫлессине Алина палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Эпӗ садика ӗҫлеме каясшӑн обязательно. Ачасемпе ман питӗ вӑйлӑ ӗҫлес килет. Эпир садикра мӗнле атмосфера пӗлейӗпӗр. Веҫ куртӑмӑр пан, группӑсене кайса пӑхрӑмӑр. Практикӑра та пирӗн ун пекки пур, конечно, но ҫӗнӗ садикра интереснее. Питӗ лайӑх, что кун пек программа тухрӗ. Проекта кӑҫал кӑна пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – студентсене ача сачӗсене вӑй хума явӑҫтарасси. Ҫакна шута илсе пулас специалистсене шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ, тӗрлӗ ӑсталӑха вӗрентеҫҫӗ. Проходит 2 раза в неделю у нас по робототехнике. Мы учим создавать разные программы. Они по книжкам, по бумажкам собирают роботы. Ҫак проект вӑл питӗ кирлӗ. Ача-пӑча садне пӗрре кӗрсе тухсан каялла тухаймӑн теҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла иккен вӑл. Хам та студент вӑхӑтӗнче ача-пӑча садне практикӑна лекрӗм те паянхи кун ҫакӑнта ӗҫлетӗп. Мана ун чухне питӗ кӑмӑллӑ ертсе пыракан вӗрентекенсем лекрӗҫ. Манӑн пулас профессине юратма, хисеплеме вӗрентрӗҫ. Надежда Кротова ача садӗнче 10 ҫул ӗҫлет. Хӑйӗн ӑсталӑхне, пӗлӗвне вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва пама хатӗр. Воспитатель пулса ӗҫлеме чи малтанах ачасене юратмаллине палӑртать вӑл. Кӑҫал садика 4 студент ӗҫлеме килнӗ. Эпир питӗ хавас уншӑн. Студентсене, паллах, йывӑр вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнах хӑнӑхма ача садӗнче. Ҫавӑнпа та эпир аслисене вӗсен ҫумне паллаштарнӑ, вӗсемпе вӗсем алла-аллӑн ӗҫлеҫҫӗ пӗрле. Вӗсене вӑл пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти ача сачӗсенче воспитательсем ҫитменни пур. Ҫапах та ҫӗнӗ проектпа ача садне татах та студентсем килессе шанаҫҫӗ ӑна пуҫаракансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Енри вӗрентекенсен шалӑвӗ оклад ҫурӑ ӳсӗ. Ҫак йышӑнӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев алӑ пуснӑ. Ку вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакан 20 000 ытла педагогика ӗҫченне пырса тивет. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх хулара вӑй хуракан ҫамрӑк учительсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене ҫулталӑк ӗҫлесен пӗр хутчен 10 оклад чухлӗ тӳлев параҫҫӗ. Професси пӗлӗвӗ илнӗ педагогсем тӳрех ӗҫе пуҫӑнсан вӗсене кашни уйӑхра 2000 тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Пӗр кунта темиҫе мероприятие хутшӑнасси, кӑсӑклӑ хыпарсем ҫырасси, фото-видео ӳкересси. Ҫак тата ытти ӗҫсене пресс-секретарь пӗр кунта пурнӑҫлать. Анчах та хӑйсен ӗҫне чунтан юратакан ӑстасене кунпа хӑратаймӑн. Вӗсем яланах ҫӗннине пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ, вун-вун шӑнкӑрав йышӑнса тӗрлӗ ыйтӑва татса пама пулӑшаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пиар-специалистсен «Профи 21» конкурсӑн куҫӑмлӑ тапхӑрӗ иртет. Унта хутшӑнакансенчен пӗринпе манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пресс-секретарӗ Маргарита Мельникова хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарчӗ тата конкурса мӗншӗн хутшӑнма шутлани ҫинчен каласа пачӗ. Долгие годы я проработала журналистом и ведущей национального телевидения Чувашии. Также есть опыт на радио. Маргарита Мельникова нумай ҫул Чӑваш Ен наци телекуравӗнче радиора вӑй хунӑ. Апла пулсан вӑл съемкӑсем йӗркелеме, ҫынсемпе хутшӑнма, чи кирли хыпарсем ҫырма пултарать. Халӑха ытларах мӗн кӑсӑклантарнине пӗлет. Маргарита ҫур ҫула яхӑн ӗнтӗ Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин социаллӑ сайчӗсене тытса пырать, статьясем ҫырать, фотоӳкерчӗксем тӑвать. Тӳрӗ эфирсене тухса ҫынсене социаллӑ пулӑшу майӗсем пирки каласа парать, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравлать. Ҫак ӗҫе эпӗ ахальтен суйласа илмен, мӗншӗн тесессӗн эпӗ яланах ҫынсемпе калаҫма, вӗсемпе хутшӑнма юратнӑ. Журналист пулса ӗҫленӗ чухнех мана ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма килӗшетчӗ, вӗсем пирки ҫырма килӗшетчӗ. Паянхи кун та эпӗ ҫак пӗлӗве усӑ курса ҫынсем патне кӑсӑклӑ, кирлӗ хыпар илсе ҫитерме тӑрӑшатӑп. Хамӑн ӗҫ мана питӗ килӗшет тесе калама пултаратӑп, мӗншӗн тесессӗн кунта яланах ӗҫре, кунта яланах шыравра, кунта яланах аталанура. Ҫавӑнпа та малалла утма тӑрӑшатӑп. Телекуравра ӗҫленӗскер хыпарсене тӗрӗс те вӑхӑтра илсе ҫитермеллине Маргарита питӗ лайӑх пӗлет. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пурне те ӑнланмалла пултӑр. Ӑста специалист килнӗренпе асӑннӑ ведомство министерствӑсен кварталти рейтингӗнче лайӑх кӑтартусемпе темиҫе хут ҫӳлерех ҫӗкленнӗ. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви итлетӗп сире. Ҫапла, ыран сире 13 сехетре ӗҫлӗ калаҫура кӗтетпӗр. Пӗрремӗш хутра. Аталанма тата малалла талпӑнма. Ҫак шухӑша мала хурса пурӑнать пике. Ҫавӑнпа вӑл профессисен ӑсталӑх конкурсне хутшӑнса хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме шутланӑ. Маргарита хӑйӗн ӗҫ-хӗлӗпе видеоӗҫре паллаштарнӑ, презентаци хатӗрленӗ. Унта вӑл хӑй ӗҫлекен министерство телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче мӗн ӗҫлесси пирки каласа парать. Вӗренме, пӗлӳ пухма эпӗ питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа та «Профи 21» конкурса та заявка парас тесе шутларӑм. Мӗншӗн тесессӗн ҫак конкурсра тӗрлӗ мастер-классем пулаҫҫӗ. Ҫак мастер-классенче эпир ҫӗнӗ пӗлӳ пухма пултаратпӑр тата ӗнтӗ ӗҫтешсемпе те паллашма май пур. Вӗсен пӗлӗвне ыйтса пӗлсе хамӑн ӗҫре те усӑ курма май пулать. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак конкурс вӑл шӑпах та пресс-секретарьсемшӗн питӗ усӑллӑ пулмалла. Маргарита пытармасть, хумхану кӑштах пур тет. Шӑпах ҫак туйӑм ӑна йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тата малалла ӑнтӑлма пулӑшать те. Ӑсталӑх шайне ӳстерме тӗллев лартнӑ хӗр «Профи 21» конкурсӑн тепӗр тапхӑрне чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Пухнӑ пӗлӳпе ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин. Эпир те Маргарита Мельниковӑна «Профи 21» конкурсра мала тухма ӑнӑҫу сунатпӑр. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине тата тӑватӑ региона кӗртеҫҫӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисем тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсем те эрешленӗҫ. Паха тӗрӗ ӑстисем ҫӗнӗ регионсен ӗлкисене касса кӑларса хатӗрленӗ. Вӗсене почтӑпа Донецк, Луганск халӑх республикисене, Херсон, Запорожье тӑрӑхӗсене ярса панӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, Донбасра пурӑнакан тӗрӗ ӑстисем хӑйсен ал ӗҫӗсене хатӗрлесе каялла Чӑваш Ене ӑсатнӑ. Ытларах хӗресле тӗрленӗ тата ҫак тӗрӗсем ҫине пӑхсан, чечекри ҫеҫкесене пӑхсан темле шанчӑк ҫуралать пек. Мӗншӗн тесен темле чӗрлекен, савӑнӑҫ паракан мотивсем кунта. Вӗсен чиккисене машинпа тӗрлемелле пулать. Ҫак тӗрӗсен айӗнче урӑх тепӗр си пулмалла. Ҫитес вӑхӑтра ал ӑстисем пӗрле пухӑнса ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫласшӑн. Ун чухне вара Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти ҫинче 89 регион пулӗ. Ҫӗнӗ регионсем пирӗн патне хӑйсен карттисене ярса панӑ. Эпир вӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах пысӑк карта патне ҫыпӑҫтарма хатӗр. Пӗрремӗш хут эпир вӑл ҫӗнетнӗ карттӑна 12 декабрьте Надежда Бабкина театрӗнче, Вырӑс юрри театрӗнче кӑтартма хатӗр. Унта кӑтартнӑ хыҫҫӑн карта каялла килет Шупашкара. Эпир ӑна Чӑваш наци музейӗнче кашни ҫынна килсен кӑтартма хатӗр пулӑпӑр. Чӑваш Ен 100 000 тӗрӗпе пуян пулсан, Оренбург тӑрӑхӗ вара мамӑк тутӑрӗпе палӑрса тӑрать. Икӗ ӗмӗр каялла аталаннӑ ӑсталӑх хӑйӗн илемлӗ эрешӗсемпе халӗ те тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Пӗтӗм тӗнчери алӑ ӗҫӗсен кунӗнче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Оренбург мамӑк тутӑрӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта пӗрремӗш ҫитсе куракансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Оренбург тутӑрӗ Совет Союзӗнче пурӑннӑ кашни хӗрарӑмӑн, кашни пикен ӗмӗчӗ пулнӑ тесен те йӑнӑш мар. Вӑл хӑйне евӗрлӗ те илемлӗ эрешӗпе, ҫирӗплӗхӗпе тата ҫӑмӑллӑхӗпе илӗртет. Пуҫа ҫыхмалли хатӗре ҫак паха енсемпе пуянлатма Оренбург тӑрӑхӗнчи ҫанталӑк уйрӑмлӑхӗсем пулӑшаҫҫӗ иккен. Шӑпах шӑрӑх та типӗ ҫулла, сивӗ хӗл кунӗсем Оренбург качакисене ҫитӗнтерме май параҫҫӗ. Вӗсен ҫӑмӗнчен вара ҫакнашкал тутӑрсем ҫыхаҫҫӗ те. Куравра 2018-2020 ҫулсенчи тутӑрсене курма пулать. Вӗсене 50-60-мӗш ҫулсенчи тӗслӗхсене тӗпе хурса ҫыхнӑ. Хӑйне евӗрлӗ курав Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет. Кунта мамӑк тутрин илемӗпе киленме, ҫавӑн пекех Оренбург тӑрӑхӗнче тутӑр ҫыхас ӑсталӑха еплерех аталантарнине пӗлме май пур. Курав тепӗр ҫулчченех ӗҫлӗ. Оренбург тутрисем пӗринчен тепри илемлӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем ҫак паха тупрапа кӑрлач уйӑхӗн 8-мӗшӗчченех паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.